Hello, kadagko sa kamatis. Okay. Palitin nyo. Oh, kamatis, tagdos ang isa. Oh, tagdos ang isa, tagdos. Kamatis lang inyong i-retail ha, wa na sobra ha. Kamatis lang. Basig na pa lang i-retail ha, kamatis lang jud. Kamu na ron. Kamu na? Ala oy, sana all. Ang ngayon kay mong duha ba oh? Kamatis. Silupin. Woy, silupin dito baligya. Ha? Woy, silupin baligya. Baligya. Ano ba? Sugsurahan mo, silupin. Uy, dagko kay lang kamatis no. Pilihanan man ni. Isa.